Lapen neli isi puding bang son ya, ilitum Chokri Chiphujo arat atum akhei atum, akorte angjir atum ke ilitum Christmas ahut bang e dunde des kimi pu bang neli pu bang ke. Christmas ahut itum bang ke lam batu. Laso lam batu bang ke kopi pon ma, ilitum bang ke suwa si nangpachuk. Suwa si nangpajun. Kopi pusi suwa pu ta latum nangthan ahe. Latum ketun kedang ahan lo pulo tangte, ilitum Karbi atum ke Chokri Chiphujo ata jok akhei ta laso suwa kejok ta junde. Setame oso mahang ke thekeng achiti pulo so chiti pakrengsi. Aklengsi. Laso chiti alang, pakrengsi so chiti alang nimsi an along. Mane han along tame. Hoi alang asipo. Ma ketun kedang along aphi si. Latum ketun kedang. Lang kangthir pusi pu. Kete ilitum lang kangthir kali lake. Suwa lang. Lasi ilitum bang ke nang hole, ok han amek chot kali. Nang halaso suwa aphan hijin ma hijin je ma. Neli kedang itu. Kardom kadokave kelang rat atum, labangso alam aphuthak ke, alangli, labangso alam oso chiti alangsi rat aphan kepachocho pu alam aphuthak isi neli ahin pen, arju ingtung. Athe karju kangtung nangkok abang ke alangli saru sarhang, pu amonit pinak apot lake osomar tenten, pini pariso mirmir pen pariso pu arleng hai kalidetlo apot, alangli athik aven pensi kaningjelo pusi neli kechini. Lapen ha konane rong atok anu along kejui ba ko pini ne ahut puchot ta kali alangli isi a press meet pensi alangli labangso alam ke, kepaklang apot. Lake nelitum la Christian hoi pen kadokave atum, lamvoi no ma theklongle lang tema. Seta labangso lamvoi ketheklongle aphuthak abang ke kopi apot lama. Lapu-an alam kaheno dak, la-an alam karsik, kaheno alam karsik pen aphuthak. Puthot alangli aning chikuni pen lamklar chipithuji ma pusi kanghonglo. Lasi ahokpet abang ke Christian arat atum abang ke iphi chirui lam thomkep pu, labangso alam aphuthak do kanghong. Seta penang an arni aphi, kurusar pusi pulo hala, Welson Tisso alangli, lamklar kepipi theklonglo. Si jasemet Welson Tisso ta alangli kalanglo tema. Nangtum Christian atum, nangning oiri alangli buhurdetlo. Athe itum dohorom pen apot, ron chethur meme, lam chejong meme, nangdokokpo seta lason son alam abang ke, nangtum ta diapon-ik danoi pu alam klar do. Lata alangli kaningje ta mesenlo Welson Tisso charvo nangne chingchek nangne pusi alangli kadokave Karbi solangdo arat aphan alangli, lamklar pipilo tebon seta. La Welson Tisso sangho ta kaningje mesenlo pu aphi sitame, hala kaningjevek abangphu angho mepi pen kachikobirle rat theklonglo bonte rat aning samji. Lapen Christian pulo tangte lake, pilema Karbi chot kali, Adivasi chot kali, Naga chot kali, Mizo chot kali. Pirthe adang jati krehini ta Christian, dopik. Lasi labangso Christian kedopik atum alangli lam ateng pulo tangte, kumame, Christian amonit le honghari atum aphanta lapuson pu pusitame halatum ta dojoijedetji. Lapusi kipu haihe le non ta, alangliphan thang alam, kedindedet kali. Tebon sitame kanghong, kadiya. Lasi alangli pulo diya detnoi pu Welson Tisso pulo lake kadiyaji atum abang ke itum ready lo. Tebon seta alangli lam ithe neli chokchedetlo, neli labangso angdeng ke letdetlo pu alangli, lamklar chipira, rat atum aphan choningri choninglak pute kadiyajedetji aron ave, athe ili Karbi hiyan ke kachediya, kachinghon kachinginso kenangsot. Sitame neli ahin pen akar-i abang ke la-an alam kaheno dak pensi, labangso alam kevan apot labang ke alangli chokchedetlo. Teron asangho pusi pu, ini lapu karjulong abang ke. Lasi mamuli kailo, oso chitip pu ke jasemet Bible hastro along ketok ta dokok le pute alangli jong tame lapen alangli konane ilong bak lason alang kechodun longlo ma, mante lason, alang kechodun long amonit thekdun longlo ma. komat amondoli, komat aparish, komat amission. La alangli theklong dak le pute, alangli ketheklong aklip abang chepaklang ingno. Bonta ave ave si hiri le pute lake dhorom aron kangthurji abang lo. Jasemet neli pudamji abang ke lahelo. Alangli kurusar lo tahai mene. Lasi kurusar puta angdeng do-o, aron do-o, aniyom do-o. Anuttin akurusar aphansi arnam apun kepi phrek jam. Lapusi isi abang ke alangli ke langdam pulote neli pudamji abang ke choar kli abang penak lo. Kecho paphrang akurusar lo, alangli si kurusar pulo tangte. Choar kli, kecho paphrang akurusar lo. Karkli kaphi jo. Le pute lake kemesen akurusar lo pusi neli chinidam. Lasi karkli kaphi jo. Karkli abang dolote, karkli ne ke thekthelo. Hala kephidun abang do nangji, kejodun abang do nangji, lapuson jo. Lasi Karbi Honghari sa pensi neli ta nimhang kethek pen apot neli phu atum nangthan ateng kachini ateng ke pu henlo. Kurusar pu atum ta anuttin kemang si phrek jam, anuttin kematha si phrek jam. Lasi kecho kepaphrang rong akurusar pulote lake keme-oji kali pusi neli jongdam hedi. Lasi jasemet ke hala non het laho non akai lo lake non la APHLC nelitum asar J I Kathar ta pu council asor aphan ke jongdam damle, council ningkan ingkoi lo kene kecho, le council along EM ningkan ingkoi lo kecho, ne CEM ningkan phli lo kecho, kecho pu kali keklem pusi pu nangji pu ason dak thaksi non ta. Ajat akam lo ta kecho paphrang rong atum ke amu ke kevang-oji ke kali. Lasi la-an alam angbong pen neli kepudamji abang ke alangli angho mepi pen rat angno diya chohang le pute ili Karbi hian ke kachidiya nangji kenangsot, lapen nelitum ta kadokave atum ta aning chingsampo. Lasi mo non phi mo non no ta lapuson kaningje atum ke heno pura atum ta chini longpo lapen alanglitum mata heno pu chipu longlo ke, chichinilo ke. Lasi la kadokave pen ke ning angsam thurapji nangji le putangte alangli angho mepi pen rat angthengno evangra alangli labangso alam nangchepajut asonte pusi neli kari. Lasi alangli chingtangdetlo apot nangchepajut det tangte asonte mesenpo pusi neli ning kamatha lapen kari. Lasi pini alam aputhak nangli karju alam ateng abang ke neli la-ansi nening aklong alam kethan-ik thek chotlo. Nangli Terang Sahu hui ahin pen kipu abang ke alanglisi kecheng apot alangsi chepajut nangpo. Oh. Lapen alangli Karbi arat athengno ne ningjedetlo, chokchedetlo pu abang diya chohang nangpo la-an chotlo. Oh, la-an chotlo. La jongsi klemlo, alangli klemlo le pute kadokave ta ning ta ingsamlo. Alam ta avelo. Lalo. La itheli ningje chek anta choklo, mane diya si chohang nangpo. Neli nevet ahin kamatha dam alam ke lapulo he. Lasi Christian pu atum ke kadiya nangji, kanghon nangji kenangsot arnam asi lake pudaklo. Nangtum angbong chidiya tu putangdet apot. Lasi alangli adiya nangchohang pen netum angbong diyalo pulo tangte, ya pu arnam ta diyalo. Nangtum hian angbong si chidiyalo pute ne ta diya tanglo pusi pu mati di. Lasi labangso alam angkung si netum ta chonghonglo alangliphan.